Ku·rongduk koborrangko parakatimgipa a·damona sakantikon rimchaksoa. Koborrangko poraiatna skang da·alni katta bichongrangko sulsul parakatchengna. North Garo Hills a·jao Dilma Urban Health and Wellness Center-ko nokdonggae on·anga. West Garo Hills a·jani sak 36 manderangna homestay-ko chalaina salgnina skie on·anga. Manderangni bijoli nange siani bidingo nirokachina Mayralborn Syiem Power Minister-na chitti seata. South Garo Hills-ni NGO-rang a·dokni minister sakgittamna memorandum-ko on·a. Da·o chu·gimik koborrangko joljol parakatskana. North Garo Hills a·jao Dilma Urban Health and Wellness Center-ko Sukrobar salo Mendipathar-ni MLA Marthon J Sangma nokdonggae on·angaha. Ia center-ko ra·baanichi wilwilao dongenggipa manderang dingtang dingtang sana bananirangko dakangna aro nanggipa samrangko indin jakkalangna man·gen ine ua aganangaha. Unbaksana ia center-ko manderangna kulie on·angahani gimin an·tangtangni namgnina jakkalangchinaba Sangma didianiko on·angaha. Ia center-ko Ayushman scheme-ni gita rike on·angaha, jean songsulni manderangna nambata sana banani cholrangko ra·bana miksongani ong·a, ine North Garo Hills-ni Additional Deputy Commissioner Kapil Koch uiatangaha. West Garo Hills a·jani PMEGP-ni gita homestay-ko man·agipa sak 36 manderangna Institute of Hotel Management, IHM Shillong-o salgnina training ba skie on·aniko dakangaha. Ia training program-ko a·dok sorkarini Tourism Department ong·ataha. Ia program-o IHM-ni principal manderangna homestay-ko chalaianio dakna nanggni kamrangko name agantalate on·angaha. Homestay-rangni bidingo talie ma·sie ra·na aro uko name chalaina man·na gita salgnini training-o rongtale skie on·angaha. Meghalaya a·doko MECL department bijolini wire-rangko nirok simsakgijani a·sel, manderangni bijoli nange siako janape Meghalaya State Health Advisory Board-ni chairman Mayralborn Syiem, Power Minister AT Mondal-na chitti see nirokachina uiataha. Dingtang dingtang a·dokni bakrangoba indakgipa obostarangko chagrongani a·sel manderang janggiko gimatna nangenga, ine Syiem aganaha. Indakgipa obostarangko mikkangchi chagrongtaijana gita ta·rake nirokachina Power Minister-ko motmolangaha. South Garo Hills Baghmarani dolgittam NGO-rang, jekai NGCO, ADE aro AYWO a·jani dingtang dingtang nanganirangna aro namroro silroroanina a·dokni minister-rangko gronge memorandum-ko on·angaha. South Garo Hills a·jao galchipgimin skul nokrangko ta·rake nirokachina gita a·dokni Education Minister Rakkam A Sangmako gronge motmolangaha. PHE Minister Marcuise N Marakko gronge uamang a·jao Jal Jeevan Mission ba JJM-ni gita kam ka·anirangko nirokachina gita motmolangaha. Da·alni koborrangde iasan, knatimsoenggipa sakantikon mitela.